xihoxo mara wa ntolovela katanga a va hembangi kokwana wasati wo lulama ngekumi misaveni loko a saseki ngopfu maniyo hi xitalo u handhondo loko a tarihile u tshama a ri siriyasa mikoti na ku bula loko wo kuma wo fuma u tshamela na ku nyata a nga hloniphi na kan'we loko wo kuma wo tirha u tshama a ri ntirhweni u hava nkarhi wa wena lowo titsongahata u ta kuma a lobyi a nga tivi na ku hlamba wa vutihlamuleri loko mi tshami andlwini a nga tivi swa marhandzu lowo dyondzeka ngopfu u ri minkarhi hinkwayo ye u tshama a ri rayite lowo pfumala dyondzo loko u koreketa na ye u rhwala nomo u kuma wo chama masiku hinkwawo u ta vutela na xitori u kuma wo chama masiku hinkwawo u ta ku makela mavuno swa mi fanela n'wana baba hambi no teka un'wanyana swileswi swa mi fanela n'wana baba mavala mama i mavala man'we ma fana baba swileswi swa mi fanela n'wana baba mavala mamango i mavala man'we ma fana baba swileswi swa mi fanela n'wana baba ku rivala birthday i xidyoho lexikulu ka mhani loyi swileswi swa mi fanela n'wana baba na ya mina na rivala loko no kokwa ya yena kusuka nyimpi swileswi swa mi fanela n'wana baba seni wayi a tumetana kuve u vavisa mina ke a ku ni ta wara njhani na ni kha ni nga tivi mina leswi a ku ni ta wara njhani na ni kha ni nga tivi mina leswi na swi rhandza ku fambela ampfuleni ku ri vanhu va nga voni mihloti yanga swa mi fanela n'wana baba swa mi fanela n'wana baba swileswi swa mi fanela n'wana baba vavasati va hino loko ri xini dyambu va hemba ngopfu swileswi swa mi fanela n'wana baba vavasati va hino loko va jikajika va hemba ngopfu swileswi swa mi fanela n'wana baba lavo loveriwa hi vona va nga xongo vasati vele swileswi swa mi fanela n'wana baba hi na vo hanyeriwa vo khensa ntsena a vuyika swileswi swa mi fanela n'wana baba zonda chomi ya mina mara mina na ti rhandza tichomi ta yena swa ti fanela n'wana baba swileswi swa ti fanela n'wana baba swileswi swa ti fanela n'wana baba mati lama hambi no teka un'wanyana swileswi swa ti fanela n'wana baba swa ti fanela n'wana baba mara loko u ri right u ri havarini hi loko u teki nsati a va lavi rizini la ku ri kusuka nyimpi a va lavi swo khomeka la ku nga suka nyimpi
kwala a va lavi na rizini loko la ku luza weyini wena tikumeli nsati a ni nge voni na bolo hi vona generation ni nge khomi na remote hi vona generation loko la ku aka yindlu rhanga u yi aka u nge se teka nsati hi chavela swipimelo loko se u teki nsati swa ti fanela n'wana papa hambi no teka un'wanyana swa ti fanela n'wana loko ni nghena ka Google ti-terms na ti-condition a ni twisisi nchumu mara no pfumela ni ku agree hambi ni nga twangi nchumu swi fana na vavasati hanyele ra vona a ku twisiseki nchumu mara ha ti pfumelela hi nge tshami hi ri hexe bibele yi ri xibele loko u nga tivi ku rila u nge tivi na ku hleka loko u nga tivi ku